Tan kawarna. Lampah Bima. Risampun polih wara lugraha saking ibun Idane, ngraris tumuli mamargi Ida Sang Bima, sampunang malih baosanga indik pamargan Idane ring margi. Kocap rauh maring Siwa. Loka mangkin. Gelisin carita kocap sampun reki rauh Ida ring pantaraning Siwa lokane. Dewa tani pada tengkejut. Para dewata pakemit pangebag Siwa lokane sami punika tengkejut. Ngaton jatma matah teka. Nyingak kahanan sang sane wau prapti puniki wantah kari marupa manusa sane nyelegodog jadma matah. Bima ruruh ibu. Mai rauh. Raris Ida Sang Bima katakenin, "Ih Bima, apa kalalih dadi teka mai?" Iki boya tongos manusia. Sing ké bena nawang, ené tusing ja genah ané dadi tongosin olih ia i manusa. Jelema tusing dadi Nak-nak suba pada ngelah tongos ento soang-soang. Yén manusa nak sing nyén dadi teka maik. Bima raris matur sembah. Ida Sang Bima raris matur saha sembah pangastuti. Nawang titiang Ratu Betara. Sareng sami. Inggih nawegang ampura ni aku ring Betara ane wenten iriki sareng sami. Sangkan titiang mriki rawuh Nah, ulian akune ane jani teka maine te. Buat titiang nunas tirta. Nah, ada jani buat lakar tunas aku ring Betara. Nah, ne tunas aku nento tuah tirta amertane. Rih biang aji. Titiang kasih. Saran ngiku. Nelakar anggon aku merias cita ento. Biang lan ajin akune ane sedeng nandang kelaran ditu. Ngiduk kalipun dosanya. Ida kari kaliputang dening dosan-dosan Idané ané nguni. Da tan sida metu munyi. Nah, nika ning ranayang Ida tan sida ngamedalang suara. Déwatané sami menggah. Sami para déwané sané ngemit tirtané rika menggah piduka ring Ida Sang Bima. Nggih né Bima. Kadén apa tirta iki. Yéh, né té cai Bima, jelema degag né cai. Jeg ngawag-ngawag cai teka mai. Kadén cai apa tirta amertané né? Tuara dadi cai lungsur Jeg ulah aluh cai nagih nunas to. Sing dadi cai nglungsur tirtané né ya. Sang Bima né malih nimbal. Ida Sang Bima malih Ida mawali manyawis. Yaning Betara tan ngicénin. Titiang lungsur. Oh, nggih, yan Betara tan suéca ngicén aku nunas tirta amertané né. Titiang pacang nangtang yuda. kenapi kéwala kéné. Yén ngidih nyén aku sing kal baang, nah terpaksa aba Betara kal tantangin aku, ajak aku masiat. Diastuti tiang nemu pati. Nah, diastun ké nyén aku kalah kanti lantas aku ngemasin mati. Aku jeg parama suka yén suba maan matindih subakti tekéning guru rupakan akuné, tekéning leluhur akuné. Déwatané sami kasur. Irika Ida Sang Bima karebut olih para déwané. Nanging sami punika para déwané prasida raris kakasoran antuk Ida Sang Bima. Mangalantur pamargan Sang Bima gelis. Tumuli raris digelis Ida Sang Bima nglanturang pamargin Idané. Ring balé pustaka rauh Sampun reki rauh Ida ring genah balé pustakané. Betara Bayu mangkin kocap. Caritayang ané mangkin kawéntenan Ida Betara Bayu. Gelis Ida tangkil ring Batara Guru. Kagésonan pamargané jagi pedek tangkil majeng ring Ida Betara Siwa. Jagat Demang Sang Bima. Tetujoné wantah nunas lugraha jagi pacang nyedayang Ida Sang Bima. Betara Bayu kalugrahin. Kadagingin punika pinunasé Ida Betara Bayu kalugra antuk Ida Betara Siwa. Betara Bayu né kocapang. Waosang né mangkin Ida Betara Bayu, risampuné kalugra antuk Ida Betara Siwa, nangkepin raris Ida Sang Bima. Gelis tumedun ngarepin Sang Bima mangkin. Ia gelis Ida tedun matandang yuda ngarepin Ida Sang Bima. Kocap Bima kasur sampun Rames wiakti punika yudané sakéwanten kasur Ida Sang Bima. Betara Bayu ngajin Ida Ida Sang Bima kakasorang olih ajin Idané padidi, Ida Sang Hyang Bayu. Sang Bima kocap mangkin. Sampun lampung. nitayang, kocap Ida Sang Bima sampun reki ngemasin séda. Déwatané pada girang. Punika duaning para déwatané seneng kayuné gargita, pada Ida magirang-girangan. Nah. Déning Bima suba mati. Riantukan sang sané maraga meseh, Ida Sang Bima sampun raris prasida kasédayang. Sang Hyang Cintya kocapang. Risampuné Sang Bima séda, kaucap Ida Sang Hyang Tunggal, Ida Sang Hyang Acintya. Kangen Ida manganteni. Bima Pati. Kapariangenan Ida nyingakin Sang Bima sampun ngemasin siantaka pati. Tumuli ngidet sumedul Raris Ida tedun nedunin ring layon Ida Sang Bima. Bima raris kahuripang. Irika raris Ida Sang Hyang Acintya ngurip Ida Sang Bima. Bima dahat brangti tur malik mangkin. Risampuné Sang Bima malih punika nyeneng, tan kandugi érang kayun Idané, ngraris malih Ida ngamuk. Sami kapantigang Ida Sahananing sané wénten irika dados punika sasaran kabrahmantianan Idané. Sami kagauk, kasabatan, katanjung, lan kapantigan. Betara Bayu né brangti. Kacingak raris antuk Ida Betara Bayu, malih metu pamidukan Idané.